Djentis, N sa ben mostra nhos prova di u ki Voz di Povu dja falaba muitu tenpu. Gosi go prova go dja ben ki nu tene prostituison dentru di skola i prostituison tanben na universidadi. Prostitutas ta forma pa profison pa futuru di Kabu Verdi i profesoris ta deta ku alunus. Dja N flaba kel-li várias vezes. Agora nu sa ta ben odja kel vídiu li real, ki é pa tudu algen li konpartilha. Tudu mundu txoma tudu mundu pamodi un vídiu kurtu. Nu ta faze un análisi, ok? Nu odja. Profesoris pa da alunus nota, alunus ten ki sai ku el pa jantar, dipôs di jantar dja nu sabe kuzê ki ta ben. I nos nu sabe ma asédiu seksual ma é krimi, má na Kabu Verdi tanbê kómu nos é ipókritas, nu ta kala bóka. Ta fazedu kexa, ta txomadu kel aluna na sala, bu ta koaja kel aluna tra kexa, a kala bóka. Nos nu ten kazus ki dja ba pa tribunal ki dja fika si. Nu ten kazus di alunas ki ka ta xinti konfortável ku profesor déntu sala di aula, má. Ka ta fazedu nada. Até pamodi nu ten kel kuza di nu fla ma krimi seksual é un krimi i asédiu seksual é algu difísil di prova. Ka si? Nu ta fla ma é difísil di prova, ta fika bu palavra kontra nha palavra. Nton é konplikadu i ta kontise txeu. Gentis é kritiku. Xa-m konpartilha es vídiu. N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha, pa N sa ben faze un análisi profundu. Kel-li, universidadi é lugar ki futuru di Kabu Verdi. Futuru ku asédiu di seksualidadi déntu di skóla, na formason, prostituta na universidadi, kel-li é gravi. Profesoris. É ka sô profesoris, sa bai más lonji. Ministrus ta deta ku ses sekretária. Ministrus ta viaja ku ses sekretárias, ses mininas. Pesoas di altus gabaritus di pulítikus ta ben tudu inkumendadus. Otu ta manda buska prostitutas, ma mi N ta konsidera-s prostitutas. La di Kabu Verdi ta ben pa ben deta ka ta torna mandadu pa tras. Inbaixador, konsuls, gentis, Kabu Verdi é gravi. Agora, nhos spera-m so N konpartilha vídiu. pa N torna ben faze un pikenu análisi sobri es situason li. Djentis, N sa ben ripiti vídiu pa nhos odja ku nhos própi odju pamodi algen fla-m ki Alex se live é so prubléma. Ami nha live é ka prubléma, nha live é análisi, é análisi di prubléma, nha live é ka prubléma. Live di prublema é kes algen ki ta ben pa live ki ta ben briga na live. Kel-la ki é prublema. Ami N ka sta na prublema. Ami N sa ta faze analisi di prublemas na live. Ok, gentis? I, gentis, é feiu, é tristi, é tristi dimás pa nu ta odja, pa nu ta odja situason. di nos kabuverdianus universidadi dja torna na un kaza di prostituison. Liseu, minininhas 14, 15, nhos imajina 16 anu, menores di idadi. N ta ripiti vídiu pa nhos odja. N ta ripiti vídiu ki sta papiadu la di Kabu Verdi. Ku prova, pa mi N papiaba, ningen ka sa ta analiza Kabu Verdi na profundidadi. Kual é futuru di Kabu Verdi? Kual é futuru? Nhos risponde-m li. Gentis, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha vídiu. Pa kada un algen konpartilha vídiu. Purki situason é krítiku. Nu ten prizidentis di kanbra, nu ten veriadoris di kanbra ta deta ku mudjer ponta pé. Dja N dze feiu kuza di odja. Ten algen ki fla, Mo, bo kel prizidenti di kanbra la, kel é un taradu ki ten el tudu mudjer ki odja e kre. Djentis, N ka sta ben limia nomi di ningen. Kenha ki txapéu ka ta sirbi-l ka bu uza, ok? Pamodi N ka sta ben limia nomi di ninhun algen pa N ka ben fika na prubléma. Nu tene un Kabu Verdi perdidu. Dirijentis di Kabu Verdi ta konsumi droga, ta konsumi álku i ta promove prostituison. Djentis, é gravi. Agora, pa frenti nu ta ben odja más u ki sta skondidu ta ben parse. Djentis, N ta poi vídiu pa nhos odja ku nhos própi odju, pa nhos ka fla pamodi Alex sta li ta ben blasfema. Ok, nu odja. Nu odja situason. Nton, é konplikadu i ta kontise txeu Nhos odja. Profesoris pa da alunus nota, alunus ten ki sai ku el pa jantar, dipôs di jantar dja nu sabe kuzê ki ta ben. I nos nu sabe ma asédiu seksual ma é krimi, má na Kabu Verdi tanbê kómu nos é ipókritas, nu ta kala bóka. Ta fazedu kexa, ta txomadu kel aluna na sala. Bu ta koaja kel aluna tra kexa? A kala boka. Nos nu ten kazus ki dja ba pa tribunal ki dja fika si. Nu ten kazus di alunas ki ka ta xinti konfortavel ku prufesor dentu sala di aula. Ma ka ta fazedu nada. Ate pamodi nu ten kel kuza di nu fla ma krimi seksual e un krimi i asédiu seksual e algu difisil di prova. Ka si, bu ta fla ma é difísil di prova, ta fika bu palavra kontra nha palavra. Nton, é konplikadu. I ta kontise txeu na liseu, asédiu seksual ta Na kontise liseu. txeu na kamadas. Gentis, kel-li é gravizísimu. Gentis, nhos obi li. Nhos para di gentis. Nhos para di inkarigadus di idukasons di Kabu Verdi. Ami, kantu N ta studaba na siklu priparatóriu, N tinha prufesor ki ta namoraba ku nha koléga ki ta xintaba na ladu ladu ku mi. Ka na mesmu kartera pamodi ten divizon na meiu ki algen ta anda. Prufesor ta namora ku aluna ki é nha kolega, mi era alunu di kel prufesor tanbe, prufesor ki ta namoraba se alunu. Es situason li e ben ta dizenvolve a muitu tenpu, desdi ki ami é mininu, N ka ta persebeba, N ka ta ntendeba, N ka ta konprendeba es situason. I u ki é inkrivel, família, inkaregadus di idukason tinha konhisimentu des faktus. Profesor ten fidju ku se aluna, minina pari, e kontuina ta da mai di se fidju, ki é se aluna, aula ti tirmina skola. Es situason li é kritiku na un país ki nu sa ta pensa na dizenvolvimentu. Nu ten ki ta muda di mentalidadi. Pamodi se na Merka kes prufesor ta odjaba seu kuadradu, si odjaba seu kuadradu, purki é ka so un prufesor, es sta na ti na primária. Professor ta mexe ku kriansa ka ten mididas ki ta tomadu. Agora so pa N da nhos un noson, nhos sabe ki nu ten presidenti ki era professor di se mudjer? Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li gentis? Nhos ka sabe kel-li? Nhos sabe ki nu ten presidenti ki era professor di se mudjer. Nhos sabe kel-li? Gentis, é krítiku, é krítiku es situason. Óra ki nu tene un universidadi ta forma. prostituta, kual é futuru di Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Djentis, N ka sta na pulítika nau, N sa ta fala di vida. I u ki é inkrível, si na siklu ta kontiseba kela, na liseu ta kontise kela, poi menores di idadi pa adultu, ki é prufesor. Kuzê ki é papel di un prufesor? É un idukador. Kual é papel di idukason? Idukason é bazi strutural di un sosiedadi. Na tudu parti du mundu, idukason é bazi pilar di dizenvolvimentu di kel país. Si nu tene un pilar mal fetu, evidenti ki é un prubléma na kel konstruson. Nton, é pur isu ki nu tene un sosiedadi krítiku. Txeu di algen ki sta advogadu gosi mi, ki é forma komu direitu, ô jurista ô u ki for, ael na kriansa e sisti i e tivi konhisimentu di es situason kuandu ael e ta studaba. Kuandu nu ten un ereditariedadi, ereditariedadi signifika ki ten moda legacy, kontuinidadi. Nhos obi ki nu sta li, nhos obi muitu inpurtanti ki nu ten un legacy, un kontuinidadi di un ensinu ki é na skola, ki é anti-edukason. Nu ten prubléma gravi. Nton, pur isu ki N krê pâpia ku tudu kabuverdianu ki sta li sen mi. Un país ta dizenvolve é ku idukason. Agóra, ten más un kiston. Nu ten infirmerus storial na Kabu Verdi ki ben a muitu ténpu ta deta ku más di ka sabia kantu ses pasienti. Dotor, médiku ta deta ku ses pasienti. Gentis, é gravizísimu. Pamodi ki N ta fla nhos kel-li é gravizísimu? É gravizísimu pamodi óra ki algen ta fla kel-li é ka novidadi, é gravi. É gravi pamodi si é ka novidadi, signifika ki dja bira normal. Nhos imajina, algen ta deta ku menor, algen ta fla-u é ka novidadi, é normal. É ka, é ka novidadi, é normal. É normal, só si N sta dodu. É normal, é ka novidadi. Imajina si é nha fidju di 14 anu, 15 anu, makaku na skola, deta kel ki é se profesor, kuzê ki N ta faze-l? Kuzê ki N ta faze kel profesor? Nhos atxa pamodi N sa ta leba-l pa tribunal? I tri, u ki é pior, tribunal di Kabu Verdi meste studadu, pamodi dentu di tribunal nu tene prublema gravis dentu di tribunal. I Amadeu sta na kadia pamodi tribunal. Amadeu sta na kadia pamodi tribunal. I Kabu Verdi, ora ki bu ten kes 3 pilar, suguransa, saúdi, edukason distruídu é Kabu Verdi ka ten futuru. É krítiku. Txeu algen ki sta prufesor foi violada kantu el éra mininu. Kantu algen ki foi violadu na kriansa. Ami N foi violadu más di 2, más di 3 bes. Sô ki é ka ómi ki viola-m. Ki viola-m é mudjeris ki tinha más idadi di ki mi, ki tinha konhisimentu pa N ten séksu ku el. Ami mininu, mó ki N ka ta ten prubléma? Kel-li N sta fala di mi, ka un, ka dôs, ka três. Gentis, ten un, N ten un nha amigu ki ta fla-m, el fla Kabu Verdi é mal konstruídu, é mal fetu, é un mau povu. É sô nu vira pa nu odja, nu tevi prizidentis ki foi ka fidju di dentru di kaza, ki nunka rasebe amor di pai, nu tevi ministru ki nunka ka foi di dentru di kaza, ki detadu ki se mai el nase. Nu tevi diputadus. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku, ka seis, ka seti, ka oitu, ka novi, ka des, ka 20, ka 30, ka 50. E ten más di 20 irmon, fidju di se pai, e kada un ku un mai. Mai ten fidju más di ki dos, tres ómi. Kel é un sosiedadi ki nu tene. Tudu ki nu sa ta odja gósi li ta kontise, gentis, tudu ki nu sa ta odja gósi li ta kontise, e ten un storial. Foi simenti ki e da frutu gósi. Kes algen, un algen ki nase na pobréza, studa na pobréza, forma na pobréza, ma pobréza ka sai del. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Gentis, N ta torna ripiti pa algen ki inda ka odjaba, kel-li é un análisi fetu pa algen di enkaregadus di idukason ki sta li ta faze es dinúnsia. Ma ami N ta faze live, N ta papia, algen ta fla-m ki ami é prublemátiku. Nhos odja, nhos odja. Profesoris pa da alunus nota, alunus ten ki sai ku el pa jantar, dipôs di jantar dja nu sabe kuzê ki ta ben. I. Kuzê ki kel profesor ta fazedu? Profesor ta sai pa jantar ku alunu. É proibidu na Mérka pa un profesor ta sai pa jantar ku algun alunu. Ka pode ten konekson entri un profesor i un alunu. Ka pode. Nu ten prizidenti ki se mudjer éra se aluna. I prizidenti da repúblika, nen ka sa ta fala nhos koisa nau, prizidenti da repúblika ki se mudjer éra se aluna. É un país mal konstruídu, é un país distruídu, é un país kabésa baxu, é un país sen rumu, sen direson. Nu tene pulítikus dentru di Kabu Verdi ki dja deta ku más di más di 500 mudjer. E ta uza se puder pa el deta ku el. Nha jenti, kel-la ki kel-la ki é governantis ki nu tene. Kel-la ki é governantis ki nu tene. Óra ki N ta papia asin, Algen ta fla-m si, Nau, Alex, ka bu papia sin pamodi bu ta poi partidu en kauza, bu ka ta poi, bu ta poi kel prizidenti li ki sa ta pensa ben konkore en kauza pamodi li e prizidenti di repúblika e o prizidenti di kel-li e e amigu di nos prizidenti o e ta faze parti di partidu. Dja jenti, ami N ka pode fika, ami N ka pode sirvi dos sinhor. Óra ki N ta fla nhos N ten mágua, é pamodi mi é mutu rialista dimás. Ami é mutu frontal. Un país ki bu ta panha mininus di siklu di liseu, profesor ta faze asédiu seksual. Ninhun profesor nunka ka ta txiga kadia. N ka sta fla-u ku viola nau, N sta fla-u asédiu. Pamodi na Kabu Verdi asédiu seksual é ka nada. Não, não, ah, ah, Jailson Cardoso. Na Merka ten lei. Abo na Merka ta matadu algen, é proibidu mata algen tanbe. Abo, keli, abo, abo kiston ki sa ta fladu é ki na Kabu Verdi ninhun profesor ka ta suspendedu, ka ta dadu, ka ta podu na kadia. Kel é kadia, ma kadia sériu. Macron si mudjer era si profesor. Não, ele, Gents, obi un koisa li. Nhos ten ki abri menti ku un koisa muitu inpurtanti. Un alunu na siklu preparatória ta bira mudjer di se profesor na, na, na liseu. Ta ten fidju ki el na liseu é normal? Milka Deluxe é normal? Eli, Nu tene prostitutas ta forma na universidadi. I kes prostituta ki sta forma na universidadi é prostituta formadas. É ka prostituta ki é pa ba djobe vida, nau. É prostituta formadas. Es ta ser advogada, es ta ser enjinhera, es ta ser profesora. É prostitutas formada. Kel-li ki Gentis, ele, gentis, nhos sabe kual é futuru di un país. Nhos spera. Sei ki ta ben. Nhos sabe kual é futuru di un país ku diretora ki forma na prostituison? Bu sabe ki karaterístika ki el ta ten? N sta faze nhos es pergunta li. Bu sabe ki duranti se formason na skóla el sta ta formaba komu, pur izénplu, el sta formaba komu un kontabilista, mas el el sta ta detaba pa el pode paga se skóla. Siginifika ki el sta ta fazeba formason di prostituta tanbê. Pamodi un mudjer ki ka ten karáter é un aluna ki ka ten postura, é un aluna ki ta tra vantajen. É kenha ki ta deta kel? El ta deta ku profesoris, el ta deta ku pulítikus, el ta deta ku enprezárius, el ta deta ku imigranti, el ta deta ku kel otu. Ker dizer, bu sa ta faze bu skolaridadi, mas bu sa distrui bu karáter. Bu karáter ker dizer bu konportamentu. Un karu sen travon Si kre pintadu novu, si kre podu roda novu, si kre podu mutor novu, e ka tene travon. Kuze ki ta kontese e fasil e ten dizastri. E sin ki nos povu sta. Nu tene tanben, nu tene veriadoris karagadu di rapariga. Nu tene diputadus karagadu di rapariga. Nu tene prizidentis karagadu di rapariga. Ami N sisti. Na mai, mudjer di prizidenti ta briga ku rapariga. Ami N ka kridita. Djentis é kritiku. É pur is ki nu tene povu ta vive di kuzê? Di álku, di droga, di festival, di festa, di sabura. Kriansas ki sta ta ben, kel nova jerason ki sta ta ben é pior di ki kel ki sta li. Un fidju ki se pai dja ser guvernanti, se pai ta deta ku monti mudjer, se pai é koruptu, nhos atxa ki ael el ta ser sériu? El ten asesu a skola, el ten asesu a studa fora di país. Ami N sa ta odja kel jerason ki sa ta ben. Djentis, nu ta ben odja-l tudu, nhos ta ben fla, Alex dja ka falaba nos tudu kel koiza li. Nu ta ten juis puteru? Nau, nu tene juis puteru, gateru, drogadu, advogadu puteru, drogadu, profesor puteru, drogadu, alkólatra, infermerus, Doutores, médiku, alkólatra, mi N konxe, ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, i puteru. N ten un minina ki N ta detaba ku el, el fla-m el ta detaba ku un sinhor, N ka ta fla se nómi so pa ka fika mal, di kabeson. I el ten pergunta-l modi ki é fóra di el, el fla, N ta deta ku el so pa el pode xuta-m na mar. Nhos sa ta ntende? Ami, kantu kabésa ka bali, N ten informason, eli, eli, N ten informason ki é graves. Pa mi, N ta, N faze txeu lokura na nha vida. Bu sabe pamodi? Pamodi Kabu Verdi é un lokura. País, é un país di doidu. É un país di tiatru. É un país di lokura. É un país di manipulason. Grasas a Deus nha fidju nase na Merka, kel nha filha ki nase na Kabu Verdi gosi el sta fora di Kabu Verdi, el sta faze se mestradu. Grasas a Deus pamodi ami futuru di kel ki N sa ta odja ta ben di Kabu Verdi. Kes djentis, modi ki bu ta atxa algen gosi li, un mai di 3 fidju sen maridu, el e ka ten trabadju, kuzê ki el ta faze? Tudu mininas gosi sa fazi tatuajen. Un bes era omi ki ta fazeba tatuajen, gosi tudu mininas sa ta fazi tatuajen. Tudu mininas gosi sa ta labanta, ta bai, ka tudu, ma maioria sa entra boka na xixa, na bibi i na festa i na parodia. So si ten 18 anu el dja el sta prontu pa el kori txada. Universitária. Nhos ka ta odja mudjeres gosta ta faze anu, en vez di bu ser bolu bu tra el ku se garafa di bibida na mon, normalmenti. Ta badja, ta faze filmi, ta poi riba di kabésa, ta da rabola kadera. Ker dizer, é kel-li ki é futuru ago. Nhos imajina ago, fidju des go é modi? Inda nos ki sta na stranjeru, nu ten un diferénsa, pamodi nos é moda un xalalá. Pamodi ami N ta vive na un país ki ten más di 300 milhon di populason. Nton, ten algen responsável, ten algen ka responsável. Ma na un país ki bu tene ô 90 pur sentu di jóvens tudu metedu na álkua, ki futuru ki el ten? I nhos responde-m, Algen ki ta trabadja na banku, ki ta trabadja na instituison, ki ta trabadja na kámara, ki ta trabadja na profesor, ki é médiku, algen tanben ki é pulísia, alkólatra! Gentis, abo ki futuru nu ten? Nhos responde-m, Kumisáriu di bordu, alkólatra drogadu, pilotu, alkólatra drogadu, taradu, trafikanti, nu ta atxa kapiton di barku, alkólatra drogadu, trafikanti, nu ta atxa tripulantis di barku, trafikanti, drogadu, puteru. Ki djentis, N sa ta fala nhos na meiu di transporti. Taksista ka ta da pa papia. Taksista é trafikanti di droga. El é, el é taksista, mas é trafikanti di droga. E ta txera, e ta bebe, e ta pui, ta, kuza dodu. Un país, e, ker dizer, dja bira moda di disgrasia. Algen ta fla-m ki, Alex, abo bus kuza é so pizadu. É ka pizadu, é verdadi. Abo, abo ki dia ki verdadi é pizadu? Pizadu é mintira. N ben ignora verdadi. Pa un kriansa ta ba skola, ta ser asediadu pa se profesor, abo ta ignora-l total? Nhos responde-m. Gentis, é ka normal. É ka normal. Ka nu aseita kel-li. Ka nu aseita es situason li. Purki si nu sa ta fla ke é normal, é ka novidadi, É gravi, é gravi pamodi nu sa ta torna u ki é krimi na legalidadi. Ka ten lei, ka ten justisa, ka ten nada. Modi ki profesor ta asedia mininas pa da nota ten ki ba, ten ki ba jantar ku profesor. I tudu mundu ta sabe, i ta papiadu, ta i ki ta fika penalizadu é aluna. si dinúnsia. Xa-m fala nhos go di asenbleia. Ok, nen papia di asenbleia. Un dia un minina txoma-m ta txora. N fala, kuzê ku sta ta txora? El fala, Alex, N meste papia ku bo. N fala, na, pamodi ki bu sta ta txora? Bu ta txoma-m, nen bu ka sta papia ku mi, bu sta txora, so txora. El fla-m si, Nau, Alex, N tene prubléma gravi. N fla-l, Nton, ka meste txora. Fla-m, ka meste nada. Bo, abo, abo sta txoma-m pa bu txora, pa bu fla-m prubléma, ta txora. Bo, kel-la ka bali. Txora óra ku ka fla-m prubléma. Agó mi bu sa ta ben fla-m prubléma, bu sa ta ben txora. Ami kel-li dja bu sa ta ben afeta-m gravi. El fla-m, ok. El fla-m, odja li, N ta trabadja na asenbleia i nha diretor ranja-m trabadju la. Agóra, gósi li. Dja rizolvi go pamodi si N ka deta kel e ta kore ku mi di trabadju. Kuzê ki é pa N faze? É dizusperu ki é pa N kume. Pamodi N ten renda pa N paga, N ten mininu pa N da kumida, N ten kel-li, N ten kel otu. El sta faze-m kel-la di abuzu pamodi dja el dizuspera pamodi i se diretor fla-l si e ka deta kel pamodi el sta kore kel di trabadju. Dja nhos odja un situason. Nhos odja un situason na Asenbleia Nasional. Un pulítiku na Asenbleia Nasional. Gentis, é normal? Nhos responde-m si kel-li é normal. É normal? Gentis, na Asenbleia Nasional. Imajina se na Kongrésu na Mérka, ki un diretor ki ta trabadja na Kongrésu, na, na White House, na Kaza Branka, pa sa ta fla minina si ka deta kel mai ta kore kel di trabadju i minina ka pode bai pa pa tribunal pamodi se bai pa tribunal minina pode apara kadia pamodi el ta fla ki é difamason el ka tene prova i tudu kes advogadu tudu kes algen ki ten ten puder kes pulítikus ki ta sta tanben a volta di prostituison, purki é un máfia, é un redi di bandidu ki nu tene. Djentis, é na tudu partidu, é na tudu ária. Nhos sa ta obi? É ka li N ka sa fala-u di un partidu, nau. N sa fala-u di, N fla-l, N faze un vídiu di dizintoksikason di menti di kriolu. Nhos sa ta imajina? Ael é ka pode ba tribunal. Ten un tanbe ki txoma-m ki é adivogadu viola-l. N fala si, advogadu vira el advogadu di nomi, mo tudu algen konxe kel advogadu li. N ka sabe fla se nomi, mo si N fla kautela ta ronba. El fla advogadu viola-l. N fala si, bo ka ta tribunal? El fla, el pensa na ba tribunal, mas konselha-l ki si el ba tribunal el ki ta para kadia, pamodi kel advogadu ta panha-l ta mete-l dentu kadia. Abo kel-li ki raiu? Kel-li ki raiu ki nu sta, kel-li ki país ki nu sta nel? Es responde-m, es responde-m li, kantu diretor ki ta deta ku ses funsionáriu? Nhos responde-m, kantu diretor ki ta deta ku ses funsionáriu? Nhos responde-m, djentis. Kantu diretor ki ta deta ku se sekretária? Sekretária é sô boas, sô novas. N odja un ministru ki ben Merka, ben Merka nau, e ba Fransa, nu nkontra na Fransa, e mostra-m se sekretária. Nha jenti, sekretária ku un ratxa kadera, nhos diskulpa-m spreson. Ma agora N para pa N pensa, N fla si, Mon, na undi ki kel, ki el sai ku kel sekretária la? Un sekretária. Ku un ratxa kadera más grandi, más grandi di ki tudu mudjer ki N odja na Fransa, korpu más ben fetu di ki tudu mudjer ki N odja na Fransa, na kel inventu, mo un korpu, un sekretária, kel-la bu ta pensa pamodi mo ki é mudjer di filmi pornu, ku un ave, mo kes di ki sta sta na striptease. N fla, diaxu, xintadu inda ta bebe djuntu. Mo Eli, Djentis, soluson N ka sa odja-l. Nu tene povu intoksikadu mental. Kabuverdianu, djentis, i e pais di familias ki tene fidjus ta ben pior di ki es. Ki linda sekretária É Cindy ki ta kantaba el Nton, so pa nu Gianni Morandi So pa nu tene un noson É sin ki nu ta konstrui futuru di Kabu Verdi É sin ki nu ta konstrui Kabu Verdi sta na bon kaminhu Nu pode faze publisidadi ki nu ta faze Ma prubléma sta li di déntu Nu tene povu intoksikadu, duenti. Nu tene un sosiedadi duenti. N sabe ki txeu algen ki sta na live ka sabe kuzê ki el ta pâpia. N sabe ki sta txeu algen li na live ta tenta dizinkoraja se kabésa pamodi será kel-li ki sta fala mintira? Sta txeu algen li tanbê na live ki sta spantadu li ta obi es notísia. Sta txeu algen li ki sta na live ta tenta disminti verdadi ki N sta fla. AstraZeneca, ken ki toma AstraZeneca sta na lista di spera di morti. Si bu pode grava. I pamodi dja N odja más di ka N sabe kantu algen, jovens, nhas amigu, ta móre, ta vira ta da ataki ta móre. Tudu toma vasina, tudu toma AstraZeneca. Nton, algen tudu sa ta dimira. Djentis, abo ta dimira verdadi? Adimira algen ta konta mintira. Agora ku verdadi, abo verdadi, ami, djentis, mi N ka deta pa N sunha, pa N kalkula mo ki N ta faze kili, mo ki N ta papia kili, mo ki kili. É ka kili nau. Ami N sa fala faktus real. Kantu algen ki more, xa, N tene un, N ka kre ben poi rostu di algen, N ka kre ben poi rostu di algen pa fika mal. Nhos, é so un izénplu, kel más resenti onti ki more, irmon di Abraon Visenti. Prontu! Vira móre. Algen, abo ki dia ki algen, algen prontu ta bira ta móre? Abo bu ka, abo bu ka da overdose? Abo bu ka kai di avion? Avion ka spludi? Abo bu ka tive asidenti di karu? Abo bu ka dadu tiru, bu ka dadu ku faka, bu ka dadu ku pou, bu ka kai di prédiu, bu ka, abo nada ka, ka. Abo prontu, povu bira pa móre. Nhos responde-m, Nton, nu tene un povu ki ta alimenta Gentis, ka nhos leva mal. Kabuverdianus alimenta di mintira. Nada, Jesus fla, Eu sou o caminho, a verdade e a luz. Ninguém vai ao Pai senão através de mim. Abo kre ba, bu kre ba pa Pai através di kenha? Através di mintirozu? Através di mintira? Nhos ben, abo kre sta na kaminhu fora kaminhu? Kela ka ta da. Povu di Kabu Verdi sta perdidu. É ka normal. N ta torna dexa kel vídiu li. N ta para pamodi N sta so ta pripara uns pa N ten un show ki é pa N partisipa. Djentis, nhos odja ku nhos própi odju es situason li, ok? Nhos odja ku nhos própi odju nhos es situason li. Nhos obi. Nhos obi. Prusoris pa da alunus nota, alunus ten ki sai ku el pa jantar, dipôs di jantar dja nu sabe kuzê ki ta ben. I nos nu sabe ma asédiu seksual ma é krimi, má na Kabu Verdi tanbê komu nos é ipókritas, nu ta kala boka. Ta fazedu kexa, ta txomadu kel aluna na sala, bu ta koaja kel aluna tra kexa, a kala boka. Nos nu ten kazus ki dja ba pa tribunal ki dja fika si. Nu ten kazus di alunas ki ka ta xinti konfortável ku prufesor dentu sala di aula. Má ka ta fazedu nada. Até pamodi nu ten kel kuza di nu fla ma krimi seksual é un krimi i asédiu seksual é algu difísil di prova. Ka si? Nu ta fla ma é difísil di prova ô ta fika bu palavra kontra nha palavra. Nton é konplikadu i ta Gentis, kontise N ta txeu para bês. li. Nhos obi li, N ka faze vídiu pa N kondena ningen. N ka faze vídiu pa N ataka ningen. N ka faze vídiu pa N brinka ku vida di ningen. N faze vídiu di un ativista sosial di situason di duénsa mental, spiritual di nos povu. Si ka trabadjadu menti di povu, Nen si pagadu 50 kontu tudu algen tudu mes kel ki ka sa trabadja kau ta piora pamodi prublema ka sta na sternu prublema ka sta na barku prublema ka sta na avion prublema ka sta na trabadju prublema ka sta na na nada di keli na fabrika prublema ka sta na na skola prublema ka sta na universidadi prublema ka sta na ospital prublema maior prublema di kabuverdianu sta na intoksikason mental. Kel-li ki sta li di déntu, pa el ser dizintoksikadu, é un trabadju para alén du real. É ka dinheru, nau. I u ki é piór, kel prubléma ki sta na menti, ki é intoksikason, Es sta na pais, es sta na mai, es sta na pai. Nton fidju ta nase lógu kondenadu. É gravi, pamodi fidju na ta nase na gravidez, na sai di bariga, na mama, na nxina papia, na konvivensia, na prende anda, na tudu kel prusesu del, e tene un mai, e tene un pai intoksikadu, e tene un anbienti a volta del intoksikadu. E ta ba skola tudu intoksikadu, e ta sai di skola e ta anda na rua intoksikadu. Kel é nova jerason ki N sa papia nhos. E ta abri tilivizon intoksikadu. Intoksikadu, e tene Facebook, e é tudu kel kuza ki ta kre intoksikadu, e ta bai igreja intoksikadu. Kantu padri, pastor ki sa ta mexe ku mininu dentu di igreja ka ta papiadu. Gentis, é gravi. Nu tene prublema, é ka so na skola nau. Nu ten padri ki diskaza. Nha família. E diskaza nha família ku se mudjer. E kume mudjer, kaba e kume fidja, ke ke nha família tanbe, ke filha di nha di nha pri nha família. Padri ki viaja ku mudjer, pamodi e podu mison nun banda, e tevi ki bai ku mudjer. Gentis, é koizas, é, é, é krítiku, é grave, é un, é un situason. Pastor ku rapariga dentru di Maria. Gentis, koisa é ami N ka se kel é ki mundu ki sta vivedu na nos povu. Pastor se mudjer ta briga ku rapariga, inda el ta kontinua ta subi altar ta prega. Kel-li, kel-li é so loucura, kel-li mó ki fin du mundu ki akontese na nos povu, propi. Nhos odja un situason ki país dja txiga, óra ku ka ten justisa, óra ki ka ten lei ka ta kunpridu, óra ki pais ka ta responsabilizadu. Nhos odja, 60 pur sentu, mais di 60 pur sentu di kriansa na Kabu Verdi ta kria sen prezensa di pai. Nhos imajina mais di 60 pur sentu di kriansa kria sen prezensa di pai, ki orientason maskulinu ki el ten dentu di kaza? El ta anda, el ta odja ses irmon ki é fidju di se pai, má ku otu mudjer, ki tanbê ta kria sen prezensa di se pai, ki é se pai. El kria sen prezensa di se pai, ses irmon kria sen prezensa di ses pai. Nu tene algen formadu na Kabu Verdi ki kria, studa, forma ki nunka se pai da-l un beju ô karaga-l ô da-l tratamentu. I se pai ten un monti di fidju. Bon, é prublémas gravi. É pur isu ki N ta fla nhos, gentis, N ta spera ki nhos ka ta leva mal. Purkê? Purki vídius di Vós di Povu é vídius muitu karagadu. Mas é vídius tudu real, é faktus real. Si un antropólogu, sosiólogu ô algen ki krê skrebe sobri pidofilia, ki krê krê skrebe sobri duénsas mental di Kabu Verdi, di droga, di kriminalidadi, di koisa, el ta el ta sisti Voz di Povu, el ta pode sabe di Kabu Verdi sen el ba Kabu Verdi. Pamodi li el ta pode konprende i persebe ki povu di Kabu Verdi sta duenti. El ta pode ten tudu es informason. É sô el faze un piskiza más aprofundadu, pur kauza maior disgrasi di nos povu sta na menti. Ka ten ningen ki ta rinka dinheru pa kunfia poi na mon di un kabuverdianu. Kabuverdianu ka sa kridita na konpa ka sa e di djenti. É kontadu na dedu. Na kel 1.5 milhon ô 2 milhon di kabuverdianu spadjadu na mundu interu ku Kabu Verdi djuntadu, ka é kontadu na dedu ki ta dexadu toka na dinheru. Pamodi nu ka ser un povu sinseru. Nen irmon, nen irma, nen maridu ku mudjer. Dentru di kaza, bu ta odja irmon ku irmon ta briga eransa pa mata. Pamodi é un povu, é un povu koruptu, é un povu ladron, é un povu bandidu. Ami N ten un kuidadu ki N ta papia ku nhas irmon. N dexa un avizu, ma N ten un irmon tanbe ki é dodu moda mi, ki ta pensa moda nu ta pensa igual, ma nos é, anos é si. Pamodi nos éra dizatinadu, nu muda nos vida. N fla-l si, N fla nhas irmon si, Ninhun eransa di nos pai ku nos mai ka ta ser robadu un peni. Tudu ki ten ki ser divididu, ta divididu igual. Ate fidju di kel nha irmon ki móre, nos nu ta ba luta pa es es ten o mesmu direitu ki anos nu ten. Anos é 5 fidju, móre un fika 4, má kel di kel un ki móre é sen ses fidju, nton es ten ki resebe kel dinheru igual, ka ta falta un sentavu. Nhos sabe pamodi? Nha pai, nha pai nunka roba, el tinha prubléma di algu asin, má nha pai trabadja na Noruega, el reforma, nunka el roba, é un ómi, é un ómi a sériu, el ka ten fidju fóra. Nha mai tanbe éra un sinhora ki ta juda tudu algen. Tudu algen ki konxe nha mai, ki é di mai, sabe kuzê ki nha mai faze pa txeu família. Pa nos éra família abastadu. Nu tinha kuatu enpregada na kaza. Ten un monti algen ki nu ta viveba vólta di nha kaza, ki ta dadu kumida, ta dadu dinheru, ta dadu un monti kuza ki nha mai ta fazeba. Nton, nha mai nunka debe algen, nunka roba algen. Pa nos é família abastadu. Má N ta fla un kuza mutu inportanti. Kabu Verdi sta ban di bandidu. Kabuverdianu dja bira un povu ka sériu na diáspora. Pur isu ki fazedu txeu jogu di dinheru online da so prubléma. Nhos ka ta odja? Nhos é kabuverdianu ka sta kriditadu na el más. Nos nu tene konsiensia di kel-li. Kabuverdianu ka sta kriditadu nel más nau. Kabuverdianu dja bira un povu di manipulason purki nu sta tudu intoksikadu. Óra ki N ta faze nhas live ki N ta papia kel-li, algen ta graba. Abo ka ten ki graba. Si txapéu ka ta sirbi-u, bu ka ten ki graba. Ha? Tudu algen ki ta briga na live di meu é pamodi txapéu sirbi-u. Má Bob Marley fla. Si txapéu, bu, bu maior amigu é kel bu maior inimigu. Bu maior inimigu é kel bu maior amigu. Pamodi el ki ta sabe, nhos ta kume djuntu, nhos ta bebe djuntu, nhos ta konvive djuntu, el sabe tudu segredu di bo. Sô bu da-l un spasu, el papia na bu kósta. Bu amigu ki é bu disgrasia. Pur isu ki N ta fla-u, tudu algen ki ta odja nha live, pa mi nunka N faze live pa koitadu, pa N ben mata koitadu. Nunka. Nhos ka nunka ta briga ku algen na live. Nhos algun dia ta briga na live? Ago, dos algen koitadu ta briga na live é ridikulu. Abo ku problema, mi ku problema, N sen briga ku bo go? Na modi? N ka, kela N ka ta faze pa nada du mundu. Mi N ka ten kel paranoia li. Kada algen ten sabe di se vida, ka? Ma tudu algen ki odja nha life, ki briga ku nha life, é pamodi txapéu sirviu. Mi N ka menta bu nomi, mi N ka fala nada di bo, mi N ka menta di bu mai, di bu pai, di bu irmon, di bu primu, di bu sa, mi N ka papia nada di di bo. Bu ka ten, na life ki N ta papia, N ka papia, N ka fla nada di. Pamodi ki bu ta briga ku mi? Óki ki N papia na Straseneka, pamodi bu sta na ataki? Gentis, ami N ka menti, ami N ka konxe-u. Pa bo bu ta briga ku nha life. Kel-li é un grandi prubléma ki ten. Sabe pamodi? Pamodi abo é un povu di mintira. Abo bu ta adora mintira. Algen ki ta adora mintira ten medu di verdadi. Sima Jizus fla, Eu sou o kaminhu, a lus i a verdadi. Ningen vai ao Pai senão através di mi. Jizus ki fla. Si bu ta vive na verdadi, bu ta fika trankuilu. Nen bu ka ta graba pamodi bu ta sta na verdadi. Agora, si bu ta vive na mintira, evidenti ki el ta fri-u. Si bu ta vive na manipulason, el ta afeta-u. Bu ka ten ki da ataki. Abo ta da ataki ku kuzê ki el é ki sta papia? Bu ka ten ki da ataki, bu ka ten ki briga, bu ka ten ki faze nada. Faze bu, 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 bu análise di koza. Bu ka ten ki ben briga ku mi. Ba, nu a briga ku presidenti, ku ministru, ku kes la ki sa mata, porque nu a briga ku kes algen ki tene puder na mon. Ago, ben briga ku un imigranti ki ta trabadja moda bo, o ki ta trabadja, ki é koitadu moda bo. Abo kumigu ku sen briga, briga ku kumigu ki valor ten? Nhos responden, kenha ku ki sa ben briga kumigu? Amigu, ki diferensa N sa faze ku na bu vida? Ha? É por isso N ta fala, gentis, Si bu ka krê vive na perdison, bu ten ki dexa di konta mintira, bu ten ki dexa di manipulason. Luta! É pusível, pamodi Jizus ben salva mundu. El fla, El é o kaminhu, a lus i a verdadi. Si bu prokura o kaminhu, a lus i a verdadi, akredita ki bu ta salva. Agora, si bu ka krê, é bu prubléma, ma ku N briga ku mi. Ok, djenti, txau, txau. Deus ku nos. Nhos konpartilha es vídiu. Kabu Verdi. Nu tene prostitutas, profesores puterus. Es ka fla profesora ta deta ku aluna, ku alunu. Es ka fla profesora ta deta ku aluna, es fla profesor omi ta deta ku alunas, ta ba jantar ku alunas, ta ba diskuti di nota pa oe se ta da minina nota pa deta kel. É tristi, gentis. Na liseu, na siklu, na universidadi. Ti na primária é pusível di bu atxa profesor ta viola mininu. Monti, mi nunka un es ta ba kadia. Nu tene un monti pidófilu, un monti violadores di mininus, violadores di mudjer livri. Ta vive normal na un sosiedadi di doidu. Thank you, thank you. Nhos tudu konpartilha es vídiu li. Purki inpaktu di es mensajen e ta pode tinji na tudu algen pa persebe i intende disgrasia. Pur isu ki nu tene so bandidus ta toma frenti di país. E di li ti seka bai. I kel, N ta dexa es mensajen li, kel nova jerason ki sta ta ben li e pior di ki kel ki sta li. Pamodi kel ki sta li sta ta instrui kel nova jerason ki sta ta ben. Ker dizer, el ta ben má balizadu, más treinadu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, Voz di Povo, más un bês. Un beju pa kada un di nhos. Thank you.